Este día 30 de septiembre recordamos el nacimiento y la vida de René Adoré. Nació el 30 de septiembre de 1898, falleció el 5 de octubre de 1933. Renée Adoré fue una actriz francesa que actuó en el cine mudo de Hollywood en la década de 1920. Su verdadero nombre era Jeanne de La Fontaine y nació en Lille, departamento norte en Francia. Era hija de artistas circenses. A los 5 años de edad actuaba en el circo con sus padres. En su adolescencia empezó a trabajar en pequeñas producciones teatrales y viajó por Europa con su compañía. Estaba representando en Rusia cuando se desencadenó la Primera Guerra Mundial y tuvo que huir a Londres. Desde Londres viajó a Nueva York, donde siguió trabajando en el teatro hasta que le llegó la oportunidad de actuar en el cine. En 1920, con el exótico nombre de Renée Adoré, renacida y adorada, todo en francés, dado por el estudio, actuó por primera vez en el cine. Encontrándose en Nueva York en la víspera de Año Nuevo en 1921, conoció a Thomas J. Moore, 15 años mayor que ella. Tom Moore y sus hermanos fueron unos actores de éxito en Hollywood. A las 6 semanas de conocerse, se casaron en Beverly Hills, California. El matrimonio no duró. En 1925, Adoree se casó con Sherman Hill. A pesar de su pequeña estatura, la sensual belleza y los penetrantes ojos de Renée Adoree la hicieron irresistible en la gran pantalla. Es sobre todo famosa por su papel como Melisande en el melodrama El Gran Desfile de 1925, que fue uno de los mayores éxitos de la Metro-Goldwyn-Mayer. Y un film que los historiadores catalogan como uno de los mejores de la era muda, protagonizada junto a John Gilbert. The Big Parade es todavía respuesta hoy en día por la televisión y disponible en video en The Mating Call, una película de 1928 producida por Howard Hawks. Adoree causó conmoción al protagonizar una breve escena de desnudo. Con la llegada del cine sonoro, Renée Adoree fue una de las afortunadas cuya voz superó bastante bien el camino. Trabajó junto a Lon Chaney y su anterior cuñado, Owen Moore. Hizo 3 títulos más con John Gilbert y protagonizó 4 películas con otras de las estrellas de Hollywood, como Ramón Novarro. Esto fue parte de la vida y la historia de Renée Adoree, recordando este día, 30 de septiembre, la fecha de su nacimiento.